Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái, eén óile onoráre kessú añí Mog bagi zalem ókkolór borbadir hóbor funaiyum, ziín fúnile onoráttu kúci laibó. Toi étalla bóliyóre onorár hañsé añí cúruttu rikuwes goríyum, Allattú dua goríba bec bec gorí, Allaye iínoré endilla borbadi aró bec bec gorí goré fán, ki borbadi de mumikkátu zani faribá. Te ar kessú Malaysiar hóbor zanaiyum, ze tará Malaysiat asó, ítara úñciyar ói faró fán. Te aziya tarík óilde 22 tarík, 9 mac, 2024, din óilde aziya roibar. Te ziín niki Mog bagi ókkolór borbadir hóbor asé, iín hoitó sailé añí lamba lamba ekkán hóbororé 10 minit 10 minit gorí hoi faijjum. Lekin onoráre añí, onorár thaim no fura fán, buzíyo faro fán, 2 minitor bútore barit gorí buzái dim. Toi osol hotá óilde kiyón hoilé bái, eén óil ziín niki Mog bagi, Mog terrorist ókkol asé, ítarar bútore ziín niki hodún hátiyar dóijje dé lamta lamta kuñir ókkol asé, Mog kuñir. Toi íine Mog bagir fathiré eri diyóre dárgoi hoódde dhaí dhaí thiya becá becí yar bútore endilla zana giyé Arkanor bútottu. Te aziya dui ek dinor bútore, bebuzóniya dui ek dinor bútore añárar Arkanor Mundhut yáto Busidongor dóro na honókkan fara, añí nam nodórir, faraillar sef thílla bóli. Bodda uggúa dhaí farar mazé zai baade, fara yíanottú, mani ki nohó, honó boitta basiyóre abar oinno mikká giyé goi. Ín ki Mog bagi ókkol ítarar dhaíre eri diyóre oinno mikká zargoi de. Te ítara ehón zargoi de, wajá kiyán hoddé hoilé, wajá boóut hán asé, hoitó sailé, maincé zanai de motafe. Ek lomboror wajá óilde Mog bagir mazé ziín niki hátiyar dóijje dé asé, decítta Mog ziín niki asé eriya. Ítarar bútore aksoriyot becbák ítara zendilla goillé endilla lamta lamta, mani, hoboldar hodún hoboldar eriya, kuñir eri baçí ma hoitó sailé ziyót faiyót more de endilla goríyore raikké. Yar baade ziín niki baár decóttu Mog goillé dé asé, oinno decór Mog ókkol eriya. Ítararé uoror levelor, uoror takkar bos banai di raikké de dóro naiya. Toi étalla bóliyóre ítara no boniyóre zargoi en hoór kessúye. Yar baade ar kessú mamela óilde Mog bagi ókkole Arkanoré azad goríbo hoiyé hára thaimor mazé lamba thaim fúrai zargoi de, étalla bóliyóre ziín niki lamta lamtar Mog ókkol asé uá, toi ítara kessú loan no faribó. Buijjó niya, malfani bair nór ítaralla bóli. Yían, yar baade ar dui lombor mazé óilde ítara aksoriyot Mog beci hoilé beci moror yar bútore boóut moijjé dé asé already yar ageyó. Te onora already hoi faro, yar bútore Mongdu mazé dó boóut bar Mog ókkol moijjé dé asé. Yar baade militarir torfóttu beci zagar mazé ítararé, hawai hamla gorí goríyore mari félai dé beci asé Mog bagi ókkol. Ziínoré niki Mog bagir torfóttu officially duniyar mazé zane de, duniyar maincé zane de, yáto Mog community ye zane de, endilla gorí elan ó gorí no de, bolke ziín niki Mog ókkol mori zagói de asé, ítararé, ítarar mora lac óite, ítarar hóbor óite, ítarar familyr hañsot dó no foóñsar Mogor torfóttu. Buijjó niya? Te hísabe aró boóut dhilla wajá hoitó sailé aró boóut dhilla asé. Buijjó niya? Toi Allattú dua goríba, Allaye iínoré hárattú hára aró tobá gorí féle fán. Boóut bái inde tháro dekí. Toi yar baade bái eén óil Mog bagi ókkol din bodin, din bodin tobá jahannamot zargói de étalla bóliyóre Mog bagir torfóttu ehón Ruáingga ókkolóre yó becá beci zobordosti gorór hoódde yían zana zar already onora fúnor hámica. Especially Arkanor mazé zeggún niki Muruni ókkolor mazé Ruáingga ókkol táke dé asé, ítara bec taadad, Mongdu, Busidong, Rasidong, buijjó né, baade Poktu, baade ziyán niki Ponejong asé dé asé, ín bekkúnor mazé eriya, buijjó né, Ruáingga ókkolor óite endilla aró, Mog tok horór duar eriya, buijjó né, zobordosti goródde 14 bosóror uore uore zeggún niki asé, ítara Mog bagir mazé góliyoré hátiyar dóribolla. Bolke Mog bagi ókkolor torfóttu endilla aró oinno hotá uddá hoódde asé, zetará niki, Mog bagir mazé fuain suain di no faribá, ítarar zagar mazé endilla 10 lak thiañ dóre Bormá thiañ diyóre noiya manúic kiniyóre gólai dibolla. Mani Mog bagir torfóttu sissare ne fári giyé goi bóiya. Tobah borbad ódde yían dekér uá ítara, buijjó niya? Háir iín, saité uottú samberaiya powerful dhilla lage de, buijjó né? Sóiyi sóiyi original larái goríyoré zehón mara cúru goríbo, baade dekíbo de óttar yá uá ítara. Mog bagi ókkolor bodda ekkán fotó yáto video mazé Mog bagi ókkole hátiyar matiyar dóri training mening de fán lailé Ruáingga comment aró de beci powerful Mog iín. Mogor dhilla foñsa Mog, selfa dura Mog, buijjó niya, selfa dura hátiyar dóroiya honikka nái. Saité saité fucák mucák fini hátiyar tátiyar loiyóre saité omá obáb háibot dahá za ítarattú. Lekin beci selfa dura, buijjó niya, ítara yar age larái goijjé hoódde military loiyóre, éçe honó Mog moijjé dé nái. Buijjó né? Éçe Mog beci hom moijjé, especially Mongdur mazé eriya, Busidongor mazé yó ziín niki gáñthi mathi keu keu goijjé dé asé. Iíne sirif, selendar gorí goríyoré ítara, uitara, ítararé ítara, endilla ítara, uitara namare ítara, ítara namare endilla goríyoré azad goijjé dé Moge. Buijjó niya? Toi lekin asóli lorai ziín niki asé de asé, iín Rohingyar fighter loi erá de ar military torfóttu ziín niki direct hawai hamla goijjé uwa, iínor mazé moijjé de uwa Mog ókkol uwa. Toi yar baade ehón íkkano zo, ziín niki Rohingya ókkolor fara ókkol Mogor torfóttu seng goijjé hoódde asé, buijjó né? Moge seng no goré honódin, Moge iínor kobzai gorí no faré. Toi añí kiyólla hoóidde hoilé Moge Rohingyar farare seng no goré baade ki no hoó kobza gorí no faré. Kiyólla hoóidde hoilé Mog 10 zon, 15 zon, 20 zon, 30 zon hátiyar loiyóre Rohingyar farat góille, góli baade thuc thac kessú fúçaiyé. Yáto Rohingya ókkolore hoódde ki tuáñrar farar mazé lorai goríyum, tuáñra neli zagói, en hoiyé. Buijjó niya, ebbe becót 50 zon Mog giyé dóro Rohingyar farar mazé. Buijjó né, 500, 5000 manúic farattú neli dárgoi. Buijjó né, aziya 50 zonor dóre 5000 Rohingya ókkol faragan Mogore gosái di dór goríya. Buijjó né, lekin añárar Rohingya koume e hotágan ucíya no gorór, aziya itará de 10 zon, 20 zon, 30 zon, 50 zon aiccé dé. Buijjó né, añára 5500 manúic dárgoi. Buijjó niya? Thík asé, nizor fuaindóre, bou fuaindóre basaibólla dárgoi dé. Bou fuaindóre, fuaindóre honó zagar mazé lain gorí rakí baade 50 zonor, ziín niki 50 zone kobza gorí raikké dé asé, 50 zon Mog hoçé faiba ba aziyól, fañs zon, só zon, hát zon, 10 zon becór mazé hátiyar loiyóre dunari Mog honókkan farar mazé, honókkan zagar mazé. Buijjó niya? Toi íinoré 5000 manúic aiyóre tuáñra abar wapes loi no faro, Rohingya koume, toi yían no goró. Decítta maincé hoódde íin onoráre añí hoóidde yá. Buijjó niya? Toi étolla hoómodde bái inol, Moge honódin Arkanor Mongdu Busiyon zaga ba zagare kobza goijjé hoódde, kobza ítara goijjé de no, Rohingya koume gosái diyóre neli giyé goi de. Buijjó niya? Aziya nizor góror dhakor dhake jiran ziín asé, nizor gór loi bazaiya, bíça loi bíça loi bazaiya manúic ókkol Arkanor mazé. Buijjó né? Zoli dibar cót, thiañra dibar cót mazé ekkí gorí zodi bíça zodi góle den hoddé hoilé maramari diyóre, uggúa Rohingyare ar uggúa Rohingya direct mari félai de, haçi félai de, endilla uddúa beci asé Arkanor mazé. Buijjó niya? Toi lekin aziya nizor guñça farare, nizor guñça bíçare, Mogore eddurot gosái di aizar goi de Rohingya koumottú honódin duk hoddó no lager. Buijjó niya? Toi ar lamattú Mog aiyé de, éçe bútore 10 zon, 15 zon aiyé de, honókkan zagar mazé. Oinno oinno mikkáttú hátiyar dóijja Mog zodi 10 zon, 15 zon, 20 zon ailé, zaga yíanor atara fua mazé Mog fara ókkol ziín asé, Mog fara íinottú Mogor maiyafuain edde morotfuain ókkole kessúye Mogor uniform fili yáto Mog bagi góliyóre endilla goríyóre kontrol gorédde zaga íinoré. Aziya nizor bíça, nizor lak lak tikka gór, buijjó né? Nizor zomin, nizor goru, nizor sól, nizor hár ekkán sai saman bekkún eriyóre añára Mogore diyóre zairgói de direct, te añárattú luma duk no lager uwa. Tahér bái, ene aikká hoitó no sair bec, te Allaye e Rohingya koum de taráre borbad goríbolla buli kucíc no goróra. Allaye taráre loi taráre borbad goríbolla buli óre dua goríyum. Yían óile goríba de ar ki goríba? Yían ó gorí no faribá né Allattú? Náki Bangladec zaiyóre cúndor gorí óre refugee camp or mazé cúndor gorí mozar mozar háiye óre bosórottú bosór, aziyattú 30 bosór, 40 bosór ói zargói de endilla Rohingya ókkol asó ba? Náki endilla zindigi guzaríbolla acá gorí boi táikko, foriyar decór mazé, foriyar zominor mazé, ho bosór, ho bosór tákiba ba aziyól? Te yar baade kessú Malaysiar hóbor bái, enola Malaysiar ziyán niki Pahang asé de asé, Kuantan Pahang ottu eriya, buijjó né? Publish óiye de hóbor, especially ziyán niki Rompin hoiyére asé de asé, Rompinor atara fua mazé endilla immigration or torfóttu uggúa bodda operation solaiye 20 tarikor din. Toi operation solaiye de íbar mazé bóle 9500 hañsé hañsé 32ta maincóre luwat faiyé, ziín niki Indonesia, Thailand, Myanmar, Vietnam, Bangladesh, Nepal, endilla dec ín bekkúnoré eriya, buijjó niya? Toi ítara zibá operation solaiye de asé, íba óilde endilla raitor 1 baze 5 minitóttu dóra cúru goríyoré, endilla binna 5:30 baze foijjonto solaiye, endilla 18 hañsé hañsé immigrationor endilla departmentor manúic ókkol miliyóre, mani Rompinor atara fua mazé eriya Pahangot. Ziín niki 32ta manúic bekanuni document sóra endilla ham horos gorédde, ziínor babute awam public ókkolor torfóttu hókumotor report zanai de motabik ítara zai operation solaiye de. Te ze 9500 manúic ítara dóijje de asé, mani ítarare sek goijje, sek gorí baade endilla document sóra luwat faiyé de endilla 33 maincóre giraftar goijje, buijjó né? 33 zonor mazé endilla kessú Indonesiar asé, kessú añárar Myanmaror asé, ar kessú Bangladecor asé, ar kessú Vietnamor asé. Ítara bekkúnor golti ziyán asé, yían óilde endilla ítarattú document sóra Malaysia decór mazé táker ar ham horos gorédde yíanolla bóliyoré. Ar ítarar boic óilde 22 bosórottú dóra dóriyoré 51 bosóror dormiyanor mazé, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Toi yar baade endilla aró ekkán hóbor ódde, yíano Kuantanottu publish óiye de hóbor, Malaysiar mani Pahangor eriya. Toi yiánor mazé endilla 94 zonoré luwat faiyé, immigration torfóttu operation solaiyóre. Toi ibá solaiyé dé 18 tarikor din bóli. Ziínor mazé niki hoódde Indonesiar, Myanmar, Bangladesh, Nepal, endilla hoyek decór manúic asé. Toi ítararé bodda goríyoré ítarar torfóttu operation zibá asé dé asé, ibá solaiyé dé endilla binna 10:30 bazottú dóra dóriyoré asórottú foijjonto riya 4 baze 40 minit foijjonto 15 baze asé, mani immigrationor pogawai ókkol miliyóre operation zibá asé dé asé ibá solaiyé. Ar ítara zibá niki operation solaiyé dé asé, ibár mazé endilla 94 zon maincóre luwat faiyé. Buijjó né? 94 zon maincóre sek gorí baade bóle 27 maincóre giraftar goijjé. Ziínor mazé niki añárar Myanmaror ade sirif Indonesiar, yar baade ar Bangladecór tin decór manúic ókkol. Toi itarar boc zibá asé dé asé, ibá óilde 22 bosórottú dóra dóriyoré 51 bosóror dormiyanor mazé. Itarar babuti ódde endilla Malaysia decór awam pablik ókkolor torfóttu endilla riport zanaiyé dé hókumotor hañsé, mani complain diyé dé yíanolla bóli zaiyóre operation zibá asé dé asé, ibá solaiyé dé en hoiyóre eçé hóboror mazé saf saf goríyoré leikké. Ar ibá 18 tarikor din operation solaiyé dé hon zagat dé hoilé Kuantanor mazé adde, ziyán niki Pekkan ziyán asé, Pekkanor mazé, diyan zagar mazé, buijjó niya? Toi itararé ódde immigrationor torfóttu dóijje dé, itarattú document nai dé, etolla gair kanuni Malaysia decót táker ham horos goródde yíanolla bóliyoré. Toi yar baade endilla immigrationor torfóttu aró hoiyé uá, endilla ze honó zagar mazé baade ista manúic ókkole gair kanuni táker dé hoódde hoilé hókumotor riport zanai faribá, hókumotor torfóttu foren action loibó. Bolke sirif ham ola ziín niki baade ista manúic asé dé asé ítararé no, endilla gair kanuni manúic ínoré ham horos goríbolla raké dé ítarar hamor bosór uore dó action lowa zaibó en hoiyóre hóborot zanaiyé. Toi sirif onorare aññí diyan zanai diyé dé aró oinno oinno Kuala Lumpuror, baade Pulau Pinangor, Keddar, endilla aró hoyek zagar hokkán mamala ódde hóbor ókkol asé. Ódde ziín niki onorare aññí hoiyí dé asé, endilla hóbor ódde añárar Bormar decita manúic ókkol asé, ziínor mazé miyaiya zuaiya riya ziín niki document sára manúic ókkoloré operation solaiyóre ítara dóredde, kessú haillar asé, kessú foror asé, kessú toccúr asé, endilla hóbor eriya. Toi iín fúni baade kessú maincé iborot hásil gorí faribá. Iborot ki hásil gora foribó dé demak ola manúic bekkúne buzí faro. Faille video aré mumikká uggúa share mari diba, oinno zonoré zodi fúnaito mone hoódde hoilé. Assalamu alaikum.